Tak za vám je další přípravný zápas, jsem ukázal. Tak byl to můj první zápas vlastně po dovolenke, po sezóně, takže chcel jsem hlavně, aby se ta kondícia čoraz zlepšovala od zápasu k zápasu, že? Takže to bylo hlavné a vyhrali jsme 2-0, takže s tým jsme jako spokojní a hru budeme muset určitě ještě doladit do toho 13. júla. V prvním poločase nastoupila řada nových hráčů, nejenom vy, tak jak fungovala ta souhra nebo nefungovala, tak když můžete povídat. Já si myslím, že to jako přišli jsme noví chalani, takže musíme si všetci na seba zvyknout. Byl to vlastně můj první zápas vlastně s chalanmi, takže si, doufám, že alebo si myslím, že každý zápas to bude lepší a lepší. Ta příprava není až tak dlouhá, ta už 23. respektive 24. už se vás čeká Olympiakos Pireus, tak jak je to náročné takhle vyladit formu ve krátké přípravě? Tak já si myslím, že pre každého je lepší, keď hrá, takže hráváme teda středu, sobotu hráme, potom jdeme na soustředění, takže v zápasoch se asi nejlepší naženě ta kondícia plus to každý, vlastně, však jako jsem povedal, že každý má rád hrať jako trénovat, takže v tomto si myslím, že to je lepší a je všechno super. Jsi tady na dvouleté hostování, což není úplně obvyklé, bylo to jako vaše přání nebo? Ne, tak to bylo víc méně, Angličania chceli, nech jdeme ještě na hostování, ale tak je tam ta opcia, takže já si myslím, že keby se mi tu darilo, čo doufám, že se mi bude, tak Viktorka může uplatnit opciu, za kterou by som bol rád, keby. Jste tady zatím krátce, ale můžete už třeba srovnávat s Dunajskou Stredou, kde jste působil předtím, což je přední slovenský celek. Tak jsem tu 3 dny, ale myslím si, že na Dunajsku nemůžem nic zle povedať vlastně. Tam som začal hrať svoj profesionálny futbal a som veľmi rád, že som sa mohol posunúť vyššie a mohol som prísť sem, takže ja budem robiť všetko preto, aby som vlastne splatil dôveru. Dneska ste si vyskúšal hru ve dvou rozestaveních. Co vám sedí víc? Nebo vôbec ktorý post na hřišti vám sedí nejvíc? Jo, to je jedno, hoci kde v strede zálohy, ale skôr to bolo dnes o tom, aby som nahnal tú kondíciu ako aj všetci chalani. Co říkáte na tu konkurenci, která tady je zvlášť teda ve středu toho pole? Tak já si myslím, že konkurencia je tu obrovská, ale to si myslím, že je dobré. Nielen pre mňa a pre mňa obzvlášť je tu výborná konkurencia, takže za prvé sa s tým môžem porvať a za druhé môžem sa od oveľa skúsenejších hráčov, čo sú v mužstve moji spoluhráči, či už stredia zálohy alebo inde učiť. Tady mají slovenskí futbalisti dobrý zvuk, hrálo to nejakú roli pri vašem rozhodování? Tak pri mojom rozhodovaní hralo hlavne hlavnú rolu, že sa ozvala Viktorka, že by ma chcela a vlastne to bolo celé. Ja som hneď na to povedal, že veľmi rád sem prídem, ak sa to dotiahne a sa to aj dotiahlo, za čo som veľmi rád. Tieto zápasy na začiatku sezóny sú z plnej prípravy. Chlapci sú dosť zaťažení, dá sa povedať trošičku aj unavení, takže je to skôr na také sprestrenie. Aj my tréneri si zoberieme z toho nejaké veci, vyhodnotíme si a pokračujeme ďalej. Jaké kondície je Michal Krmenčík? Já myslím, že se zlepšuje trénink do tréninku, je vidět, že pracuje na sebe, že chce někdy až moc a jako hovorím, každým dňom se zlepšuje, bavíme se o tom a já se z toho těším, že má takovou chuť, jakou má. Mohl byste, jak se zatím jeví posily, jestli byste ke každému mohl říct pár vět? Tak posily. Já si myslím, že je to ještě dost krátko, po 10 dňoch. Někteří si tu 2 dny s cestou hodnotit nějaké aj krátké výstupy, takže já myslím, že každý ten hráč, který sem přišel, ukázal, proč sem přišel za tých 10 dní, 9, 8, 3 dní některý a teraz budu se muset každý jeden ten hráč nasať tu atmosféru tej Viktorie Plzeň a já verím to, že sa jim to podarí v čo najkrajšom čase sa zoznámia so štýlom našej hry a potom po určitej dobe si môžeme povedať, že nejaké hodnotenie. Co tam ešte konkrétne na tebe, jak si zvykáš na novú roli v týmu? Tak je to po 15-20 rokoch je to nová vec pre mňa. Ja čím
ďalej to ide tá príprava, čím tým tréningov je viac, tak zžívam sa s tou situáciou, aká je a musím priznať, že na každý ten ďalší tréning sa teším a dá sa povedať, trošku ma to zhotlo. Cítite si dobře v té roli spojky, o které mluvil pan Verbář, že byste měl být spojka mezi realizačním týmem a týmem? Tak ako hovorím, ja sa zžívam celkovo s tou pozíciou toho iného pohľadu na ten tým, ako to bolo doteraz. Ja myslím, že tak by som to charakterizoval, že mi to chutí a uvidíme, ako to bude ďalej. Hovoril som o 10-8 dňoch, takže je to pre mňa nová pozícia, ale ako hovorím, každým dňom sa v tejto pozícii cítim smelšie a smelšie. A samozrejme, je to prirodzená vec, komunikácia s hráčmi, komunikácia s realizačným tímom a ako hovorím, teším sa na to a bavím sa.